Meri tabi basa ngagai kita semua enggau salam ujung minggu. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita jam 11, 29 November. Kita lanjut ngagai isi berita. Pekebun mesti nguna teknologi lebuh bejalai ke pengawa betanam betupi moden. Cara tu boleh nambah ke penyikar enggau produktiviti pengeluar asil. Menteri Utiliti Sarawak Dato Sri Stephen Rundi Utom madahka. Raban pekebun ba endur Kunsil Negeri Dun Kemena ngau diri ba pengawa betanam betupi moden. Ko iya madah, pekebun ulih ngelimat ke timpuh ngau ngurang ke pengerja pengawa lebuh nguna teknologi moden. Pia mega cara beketu dipedak nambah ke pengeluar asil ari betanam betupi. Ia masuk ke jakunya rambau berjadi ke workshop polis komuniti kandang menua Sebauh siri keempat ba rumah Antau Sungai Sekabai Sebauh Maya Hari Lima. Bisi 73 ikut tuai rumah ngau Sekretari Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Ari Ulu Sebauh nguluk workshopnya. Nangkan kenya tujuh agensi perintah bisi datai meri licha serta penerang ke berkaul ngau isu pemadu baru dalam workshopnya. Ba programnya, ia mega udah nyerah ke ungkup penyampau RM50,000 ngagai sekedak JKKK ngau RM5,000 ngagai Biro Orang Induk Rumah Antau. Ungkup berikut, workshop polis komuniti antara program ke meri penemu ngau penerang baru ngagai Ketuai Peranak, Ketuai Raban Bansa ngau JKKK berkaul ngau pengelikun serta pengelantang komuniti. Projek Melakin Baru Jalai Pujut 7 Miri sepemanjai 460 meter diatu benung diperjalaika. Lalu projeknya berguna ke ungkus penyampau RM500,000. Ku Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Lee Kim Shin madah. Projeknya terjanggal mimit ketegal kurang barang ke diimport dari Kuching. Taja pihak Lee madah ke projeknya dekat di pejalai ke penuh ba minggu baru serta di Sadang Tembuk dalam timpuh 3 hari. Lee kemaga kaban Kunsil Negeri Adun Senadin madah ke projek ke sama benung di pejalai ke ba sepemanjai Jalai Besai Lutong ke Pujut 7. Projek melakin jalannya megak berguna ke ungkup RM500,000. Tu mandangka kedua-dua projeknya berguna ke ungkus penyampau sejuta ringgit. Nangkan kenya ko iya madah, peranak ke menambah sebelah ndurnya lebih agi zon Miri Utara dikarap ke ulih bersabar nganti kedua-dua projeknya tembuk. Dalam lagi, sida ulih mudah berjalai seraya tikas pengelikun ke lebih manah lebuh bertengah ke Jalai Alun. Lee mansut ke jakunya, pengudah berjalai ke pengawak ngabas projek Melakin Jalai Pujut Miri Maya Hari 6. Kira-kira 400 ikut peserta dari 19 buah kampung berjalai ke pengawak ngerupan meresi ke Telipu Air di Sungai Batang Oya. Tu berindik ari utai tumbuhnya ngasuh jalai sungai ke di tengahnya disempit. Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Komuniti, Raban Orang Indu, Ruang Bilik Ngau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah, madah ke Telipu Air tu ti majak mayuh ulih ngerugak pengelikun pengguna ke ngena perengka pengangkut air. Nambah kenyak kuya, tu mega ulih nyadi nur nyamuk betelu. Di Ghana Afrika, Telipu Air tu suah dipadah ke bisi berkaul enggau pengelekai penyakit malaria. Ukainya aja, tang mega alai bayak belalai, ke dia tu diriput ke majak bertambah di Sungai Oya. Ku Fatimah madah, penyampau RM20,000 udah diungkup ke dikena meresi sungainya guna mesin amfibia atau ketungkang. Kelimpah harinya, Lembaga Sungai Bagian Muka udah meri ungkup penyampau RM10,000 dikena ngatur pengawak ngerupan meresi ndor wap nyenggaum wap kampung ti tekeruga. Ia kemegak kaban Kunsil Negeri Adun Dalat madah ke UPIS Menteri Perengka Pengangkut Sarawak dekat bekerjasama ngau DID Sarawak serta Unimas berjalai ke Pansik mutar ke penanggul tu. Tu Siti Ari Cara ungkup timpuh ti panjai. Kita bertemu baru. Pengawal negap ke strategi engau matau di garis antara menua Malaysia Thailand dikemanah ke perintah. Tu berindik ari penusah betimbak ke nyadi ba endurnya apin lama ke udah. Pengawal tu udah diterit ke berengkah hari 4 ke udah dikena nagang jenayah merakak garis antara menua. Direktur Opis Pengelikun Dalam Negeri ngau Pengelantang Mensimayuh Bukit Aman Datuk Seri Abdul Rahim Jaafar madah ke pengawak negap kenyak jeng kaum ngerah lebih mayuh raban berjalai ke pengawak matau ti dibanding sebedau tu. Ia madah ke nguna senjata api seminak dikena ba pengawak nasat seraya maya matau raban PGA diberi bekar senjata rifle. Ba pengumuman bukai Abdul Rahim madah ke PDRM udah bau mengau opis berkuasa Thailand. deka ngemuntanka aktiviti dagang belalai ba endur garis entara menua. Hari Tiga empai lama, Bernama ngeriputka raban PJA bakal pengudah kena timbak lebuh benung gawa ba garis entara menua Malaysia-Thailand besemak enggau Bukit Kayu Hitam, Kedah. Penusah betimbak di Bukit Kayu Hitam nya kes kedua ti enggau raban PJA pengudah dua iku raban nya bebalas timbak enggau orang bejalaika aktiviti dagang belalai di Pos TS9 besemak Padang Besar Perlis tumu pagi Hari Dua. Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM deka nentuka vaksin COVID-19 ke udah diregister enggau dijual ba Malaysia selamat enggau bekualiti. KKM mega nentu vaksin nya ngasi nitihka guna ti udah ditetapka Gerempung Pengerai Dunia WHO. Ketua Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madahka dokumen garis lalau ti dipansuka WHO maya bulan April ke udah nyerangkung sukut pengasi, pengelikun enggau kualiti vaksin. Bepelasarka garis lalau, vaksin nya mesti mandangka tikas pengasi minimum dalam peresa klinikal iya nya 50% anggar mata pengasi vaksin VE. Taja pia, anggar maya penyampau 70% lebih dikarapka. Ba laman Facebook, ku iya madah, vaksin nya mesti ngenanka antibodi ke ulih lama dalam tubuh sesiku orang, abis nadai dalam timpuh 6 bulan. Ungkup sukut pengelikun, vaksin nya mesti bisi profil pengelikun ke chukup ngambika pemanah vaksin ulih ditentuka lebih tinggi ari risiko bepelasarka analisis nisbah pemanah risiko. Terang iya, vaksin nya mesti bisi bekau adverse ke mimit enggau kurang sereta nadai bekau adverse ke balat diripotka. Ari sukut kualiti, iya madahka vaksin nya mesti ditukukka nitih standard amalan penggilangan baik APB. Tu nyengkaum ngayanka barang ke dikena dalam proses kilang belalauka standard entarabansa ngaul sejarah enggau penetap bank sel enggau bank virus sereta proses ngelala semua barang ke dikena datai ari jelu ke diguna ungkup kultur sel enggau penumbuh virus. Entara ke bukai nyengkaum dokumen protokol, proses validation enggau riput pansik. Pia mega data stabiliti ke nyukung timpuh vaksin habis enggau tikas pengangat optimum dikena nyamin kualiti vaksin enti semua diguna ba tikas pengangat ke ditetapka. Sarawak begunaka mayuh agi mesin hemodialisis kena perubat pesakit tungkul sengayuh ti majak nambah di negeri tu. Sentang perkara nya, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madahka tu dikena nangkup pemayuh orang ti berubat begunaka mesin hemodialisis ukai semina ba palan perubat perintah tang mega palan perubat peribit. Ku iya madah bisi 3,544 iku pesakit tungkul sengayuh berubat dialisis ba taun tu. Pia mega, ninting taun, Sarawak ngerikutka penyampau 500 nyentuk 550 iku pesakit baru ke berubat dialisis. Nitihka pukul rata, bisi 250 kes pemati ti ngaul pesakit dialisis ninting taun. Bepelasarka ngagai statistik, 1,249 iku pesakit tungkul sengayuh di negeri tu berubat ba palan hemodialisis Opis Menteri Pengerai KKM ti ngena 252 mesin. Entara nya, 862 iku pesakit ba palan hemodialisis peribit, 142 mesin enggau 1,081 iku pesakit ke bukai berubat ba palan hemodialisis ari Gerempung Ukai di Kuasa Perintah NGO ti bepanggai ngagai 73 mesin. Ungkup pesakit di Yayasan Buah Pinggang Kebangsaan Malaysia, mesin hemodialisis nya nyau baka seput ba sida. Kami happy lah sebab ya kata orang macam kami orang buah pinggang dialisis tu ya nyawa kami orang. Dan kami orang seda mun seda mesin memang kata orang susah hati lah. Dulu semasa saya baru pertama kali dialisis kita tak ada bayar. Bayar lepas tu 3-4 bulan tak ada bayar lagi sida kebajikan bayar. Beritanya tadi ngujung ke Berita Iban TVS jam 11. Bertemu baru lagi ba Berita Iban jam 4. Terus ke pengerindu kita mendak berita hari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.